Saasemu egaari. Abagurusi hamwe n'abakaikuru aba baija barikweshongora otaireho okuzina obwo bakwaitse ebishushani bya Purezidenti Yoweri Museveni. Abagurusi hamwe n'abakaikuru 15 kuruga Rugaaga Bukanga omu disiturikiti ya Isingiro baajwekyera abandi bataahi baabo 15 okwija bakasiima hamwe n'okutabaaritsya Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'okusinga akaruuru hamwe n'orubanja. Aba baayoreka amashemererwa maingi obwo barikugira ngu bakaba baine okutiina obu batwara Purezidenti Museveni omu kooti kandi baatugambira ahabw'enki bashemereirwe. Naija aha TV West kutabarusya His Excellency ahabw'okusingura gye akaruuru kandi akagabwa atukoreire ebintu bingi kuruga enyima niyo enshonga n'ahabwaki tutuire nitumurondera akaruuru kandi akasingura. Nyowe ekyandeeta aha Naija kushemererwa na Purezidenti Museveni ahabw'okusinga akaruuru. Nyowe ndi treasurer omu guruupu yaitu, niinye nkukwata enshaho omu kigombe kya bagurusi bakaikuru, niinye omubiiki. Kwonka itwe nk'abakyara ba Kyanyanda tukashemererwa munonga Okureeba ngu Purezidenti Museveni akasinga akaruuru kandi yaasinga n'omusango. Egyo niyo nshonga enkuru eyandeeta kwija aha nyine okushemererwa kw'amaani. Ningira ngu turiyo nitusiima abazeeyi aba ahabw'okuhagira Purezidenti Museveni hamwe na Flag Bearers boona aba nrm. Bakaronda akaruuru bakaba batakibyama nangwa nkaba mbaganiize nti mbwenu timwakiire n'agairuka. Mwesi Museveni yaatarabiremu hati mwaza kutoora guuha nimuza kupakarisiza nkahi? Kwonka mbwenu nikirungi bakamuhagira munonga Paasenti yaayo nungi munonga kandi nambwenu na Uganda nyowe ningira ngu ekuzire na nahabwokuba wareeba ku basazire omushango bakaronda amazima mbwenu ekyokureberaho bakaba nibagira ngu nka Isingiro ngu bakaiba akaruuru kwonka mbwenu hati itwe nitwe twakatiire akaruuru buri omwe akateera akaruuru ke kamwe purezidenti yasinga gye owasingirwe yagira obusingye hati ekindikushaba abantu nokugira ngu twatabarukize purezidenti Museveni hati akaruuru kahwire Hati tuze kukora. Baingi omu bantu aba nibagira ngu bakarwanaho orutaro orwaretsire Purezidenti Museveni omu bwebembezi omu mwaka gwa 1986 kandi bashaba Purezidenti Museveni obutabeebwa ahabw'obuhagizi obu batwire nibamuha kandi basiima abo boona abaamuhaire akaruuru. Nka nyowe omugurusi na bagyenzi bangye, ku twareebire Ow'ekitiinisa Museveni yaaza omu kishaka, obwo arikwenda kutujuna Ori owaabaire naashorora omu diini, naashorora omu nganda, twamuhagira obwo naaza omu kishaka. N'ahari eri izooba tukimwine, nitumuhagira kandi tukuhagira n'amaani gaitu goona. Tukeehayo ahabwa rukundo, ahabw'oburungi bwa muzeeyi ebi yaatukoreire, twamuha akaruru kaitu kaine obusingye, kaine ehoreere. Hangaara Museveni! Hangaara Uganda! Buzimazima itwe nitukihamya ngu ebi twabaire nitukora bikaba biri omu mazima nka ba muzeeyi. Tukeebwa eby'enyima twamanya ngu buzimazima ebi twareebire hati nituteekwa kugyenda na muzeeyi. Muzeeyi nitukukurisya, nitukurisya omushango webare okugusinga okagusingira omu mazima. Amaziina ndi Donozio Mulyansaka, Chairman wa bagurusi bakaikuru tukwatanise group. Nayebembera abagurusi 15 okwiza aha studio egi ahabw'okwebaza omukundwa waitu Ruhembo Gwenzura His Excellency Kaguta Museveni. Nitumutabarutsya ahabw'okusinga oburuuru egyo ensonga baagintuma, nibamutabarutsya ahabw'okusinga omusango kandi oburuuru tukabwerondera nangwa twaba ba agenti. Nitumwijutsya yaaba yahikire omu ntebe ye, aijutsye abakaikuru eki yaabaraganiise kandi agaruke aijutsye abantu ba Rugaaga ab'eisaza rya Isingiro akaturaganisa koransi yaagaruka yaaturaganisa amaizi abagurusi nibyo bantuma. Beitu bo abakaikuru basiima munonga Purezidenti hamwe na gavumenti ye ahabw'obugabe obu yaabahaire kureeba ngu nabo nibabaha ekitiinisa. Okubanza nimbanza kusiima Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni ahabw'okusinga akaruuru. Tushemereirwe buzima, twine okushemererwa kw'amaani. Ekyakabiri nitukuutsya omushango, tukaba tukwatsire emuhumbi hamwe na hati twine okushemererwa nooreeba n'okugamba ningamba ninshekasheka. Kandi ekindi ndi omwe aha baatandikire guruupu egi ey'abakaikuru bagurusi ahabw'okuyamba Purezidenti Museveni kuguma aha ngoma. Nk'abakyara twine okwesiima buzima ahabw'okututunguura kutuhitsya aha positisi zirikwinganaingana n'ez'abashaija. Nitukushaba ngu oije otubugane, tugaaniire naiwe, tuhaburane, twena turi abantu bakuru omu ihanga kandi okukira munonga obwebembezi bwawe emyaka etano yaaza kuhwa obe waayebembeire Uganda okukira n'eby'enyima byona ebi tukozire ahabw'okuba nitubona kwinemu amatsiko. Mbwenu kusinga oburo obu free and fair, niinye naaburinzire, niinye naabaire agent, polling agent aha station, ekirikumanyisa ngu ni niiwe kikumi aha kindi. Niinyenda kusiima Abanya-Uganda boona abaatuteereire akaruuru akarungi. Abanyarugaaga, Abanyabukanga n'Isingiro yoona. Mwebare munonga, Hangara Purezidenti Museveni, Hangara NRM, Hangara Kahigana, Kansara w'abagurusi ahabwa Rugaaga. Bayongyera bashaba Purezidenti Museveni kugarukamu ekihandiiko kyabo eki bamuhandiikiire obwo barikwenda ngu aije ababuganeho bamugambire ebi barikwenda. Aba baagira ngu nibaza kugumizamu barikuhagira ekibiina kyabo hamwe n'okwikiririza omu gavumenti eya Purezidenti Yoweri Museveni. Amakuru aga gashakwa Rachel Nankunda ahabwa TV West agakinkiire.